Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e e esun cu tin den dje. Oh. Aki na Yela bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bonita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Bon tardi, bon tardi. Nos te, nos te, Jonan. Un tiki mané mal Ok, mandado. nos te, ok, nos te. Nos te ding. Bon, bon, bon. Ja, no? Nee, mi di, un tiki mané mal mandado aquí, que a mandami, pero Ja, te bi aña llega asina aquí. Mas dia nos ta aquí di mi cubon. San Domingo, na San Domingo nan tiene un dicho dominicano, un dicho, el que por su gusto muere, su muerte le sabe a gloria. Esun ku muri pa su mes smaak, su morto lo smaak gloria. Sí, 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 sí. Hey, so nan awe un programa despues di basta dia trobe mi ku Angel hunto. Pero otra cosa interesante, bo mesa nos tin ku bini hunto. Anto manera nos a bisa for di su eleccion, ta tempo pa duna espacio laga hendenan pone nan cosnan na ordu, atende hendenan ku tin ku bin sinta, esunnan ku tin ku, bo sa kon? Pasa screening kiko kiko, duna shen dia di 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 gobernacion. Prome ku nos kuminsá ku programanan regular trobe relashoná ku polítika, pero tin temanan sigur ku nos ke papia ketu na dje. Anto, un dje temanan ku sigur tur aña di nobo nos ta papia ketu na dje di e plataforma aki ta e tema di nos studiantenan. Bo sa bo ta bin yega e periodo kaminda ku un beki eksamennan ta bini, bo ta bin yaba ku e periodo ku studiamentu sea den partinan di di bisa region mes, pero tambe Hulanda, e kantidat grandi ku a subi drástikamente ku ta keda Kòrsou. Tur esei nos a bin kòmbersá awe ku direktor di SSC ku ta señor Sidney Bicho Justiana. O Angel mi no sa unda abo konosé Bicho, pero ami konosé Bicho hopi aña pasá. Bo sa laga mi pensa un ratu no den introdukshon aki. Kuantu funshon nos konosé Bicho a a a a ehekutá na Kòrsou? Primer nos tur konosé komo dosente, presidente di presidente di SITEC, Nos a konosé, bo ta kòrda e tempu e tabata den PLKP, nos a konosé na ICUC, nos a konosé MSL, nos a konosé komo komo kolaborador di radio pa loke ta trata notisianan internashonal. Ki funshon mas? Awor ki ta den Sentro Pro Arte tambe segun mi, no? Miembro di komisario Segun mi, den un comisario di RDK. RDK. Sí, correcto. Lo único que bicho falta hoor aquí, ta pa No bija minister. Style di rey. Sea, no, tengo bija minister ainda. Mi te den su carrera, tengo bija minister ainda. Yeah. Anto poco dia maar ten un función mas, y tambe ta klop net chico ne. Nos ta warda waki dia con ta cana. Anto mi ta spera cu calke funcion que haya nos keda tine nos por keda conversa cune. Te mi tabata traha na extra. Dicho nos ta introduci un rato tanten cu hendenan ta subi. Te mi tabata traha na extra bo sa cu ora cu noticia ta ketu bo ta yama bicho conversa cune. Bo mester sa cu noticia for di bicho pasobra semper e sa algo di conversa cu bo cu bo sa cu ok mi por pica e cos aki pas'é over pa komunidat. Un djòmbernan ku bo mester respetá sigur den su inteligensia pa komuniká, anto mi ta kere den e funshon direktor di SSC tambe e ta hasiendo un tremendo trabou di banda nan. Awor Angela, bo konosé bicho mas kaminda tambe tòg? Mi conoce bicho den partido, brother. Den política. Maya, masha, masha, hopi bon ehempel, si kanan. Eh, eh, Errol, Fifi Nieuw defuntu, Ronnie Laufer, o mesa, Daphne. Ta hopi, hopi bon ehempel, mas siña ku ta yudando mi te awe den bida aki, ke men mi bugaño. Ok, anto bisa e bon ehempel e ta reflehá den bo. Sí, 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 sí. Ke Ora bo mira mi shunan, bicho din je sunan ku ma kei kafe je. Awa ki pa tras di nyen koi bisa, pero no su. Cierto, cierto. Pues está ora di cámara che ki mete pa ki eta área hoy paso. Den so eta bisa dos. Oye, te sacudí cabeza pone sua. Pompo bai. Sí, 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 sí. No, pero mi te kere ku nos ta bai tin un programa interesante awe. Um, na mi kuminsá pidi diskulpa na nos audiencia pa si bo sinti un tiki zonido patras ei. Mi ta riba kaminda, m'a para un rato asina aki na un hotel. Dis dòp akinan pa mi por sinta hasi programa. Komo via telefòn, anto akilato mi ta sigui bai mi destinashon ku ta Hoofddorp pa mas awe nochi. Ke men di, um, mi diskulpa pa e zonido den background ei. Um, Na mi bistela di e forma aki, si e ta hopi, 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 hopi storend, keda skucha tòg. Keda skucha tòg pasobra e programa di awe ta bai ta hopi, hopi, hopi interesante. Ban ranka sali ku nos invitado di awe. Sè. Don Sidney Bicho Justiana, bon bini mi ruman. Angel ku Javier, danki pa e invitashon. E promé parti mi ta atende ke men En todo caso, eh, bo tin, bo tin funshon anto bo tin tarea. Ke men, por ehempel, den, den, den partido polítiko nunka mi ta tin un funshon, ta tin tarea. Tarea, si. Como si nos tabata e grupo ku ta prepará pa bisa e kampañanan di elekshon, anto bèrdat den funshon, bon, tra, mi, mi profeshon ta maestro di skol, di skol básiko, Mi a bira presidente di SITEC berdad cu 35 aña, Camara Sindical un aña despues, despues nos a bay na nivel internacional, pasobra bo a pone nan, ya nos tin tur e ora ey, vicepresidente di region di educacion internacional America Latina, anto den comisariado berdad mi ta ta, den mi ta ta bestuur di SSC, Mi ta ta den hunta di komisario di DCA, mi sa ku ta kòrda Ey, e sí, bèrdat, dos trom bèrdat, di sí. Inselair pa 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 DCA. Sí. Bèrdat mi ta ta den, sí, sí ta dos hunta di komisarionan, despues mi ta ta den hunta di komisario di Fundashon Progreso i Desaroyo, esei ta e fundashon ku ta tin e loke ta yama e naschoolsopvang te ainda e tine. Si un si un e tempo di Javier Michias bo ta traha na Kòrsou ta tin mas skol, ta tin diferente proyektonan nan a uni bin huntu. Despues bèrdat mi a kohe mi den e den e proseso mi a kohe mi MBA, anto ainda mi ta ta dosente part time na Universidat di Kòrsou, e tempo ta una, dosente part time na ICUC, despues miembro di direktiva di ICUC. Decano, ku nos yama e program director di hospitality ku e parti di edukashon na ICUC, anto miembro di Raad Hunta di Komisario di RDK, i last aki, awor aki mi ta miembro di, e ta presidente di Fundashon Sentro for Arte huntu ku ta direkteur di SSA. Na mi, promé ku nos kuminsá, na mi gradisí bo pa kada un funshonnan ku bo a okupá aki, pa semper bo tabata disponibel pa ami komo hòmber di prensa. Pasobra ki ora ku mi a kue telefòn yama bo, e numero di telefòn di bo ei, sigur mi la kambia di sinku sesenta bira sinku dies, pero for de rèst semper bai ora mi yam'el, Bichi Justiana t'ei pa kontestá. Bo sa, miembro di, ayera un periodista a entrevistá mi hopi tempu, anto e di ku mi hopi tempu, mi di no, hopi tempu, hopi tempu, abo bo sa miembro di prensa nan tin un un un, ami ta yama mi ta seasonal, ke men tin ora nan ta kohe bo telefòn, nan ta bèl bo, despues nan ta stòi bèl bo, ama siña un kos di e e e pachinan ku bo menshoná ei, bo no por kore pa prensa, ke men for un miembro di prensa bèl bo, Acepte, en otro palabra ta enfrente, pasobra bo ta enfrente ku e yamada, kaminda bo por bo ta kontestá, kaminda bo no por, yo tene mi amigu mi cuida bo kesei, pero keda sin kue un numero di telefòn òf ninga un invitashon pa un programa te ainda segun mi nunka mi a hasié, pasobra ora bo ninga ta pasobra bo tin kos skonde, anto ami kos skonde nan, e úniko kos skonde ku mi tin ta ki ora ku tin ora mi ta kome tiki di mas, pero esei mi kasá sa ke mi senta dje problemátiko ei. Sí, anto bo a bisa hopi bia kaba ku bo ka sa a aseptá tur kos, bo ka sa a tolerá te hasta ku bo ta mahos, tokó ku bo mes sigui bisa den publisidat ke men di bo ni nada No, mas eskonde por ori. aquí, por aquí, no te, ku mi ta mahos, no te hasta, o ku mi ta mahos, sobra nan, so antes a mi tin ma, a mi ta bisa mi ta un fiel by choice, no, pa ke men gewoon e mucha wena no gusta mi, ke men te so gusta mi, aunke no gusta mi bisa koe, pero ya, Asina ta Angel. Hey bicho, ban kombersá un tiki riba SSC. Bo sa ku tur aña nos ta dediká un tiki tempu na e tópiko aki paso ami sigur na mi bisa bo ku for di 2005 m'a kuminsá entrevistá práktikamente tur minister di enseñansa riba bekadonan. Mi tin diferente videonan di e tempu ei ku tempu ta YouTube bo ta graba pone riba, grabá pone riba YouTube pa ku SSC, anto mi ta kòrda e tempu ei m'a haña e shòk di mi bida ora ku mi a aserká e tempu ei tabata diputado eh. Mi di ku mi ta na Hulanda kinanan ku tur e eksperensia ku mi tin lo mi ta dispuesto na duna un man pa e muchanan ku ta yega òf no muchanan studiantenan ku ta yega na Arnhem. Anto e di ku mi no nos ta laga e studiantenan di un aña anterior nan dirigí e studiantenan ku a yega nobo. Anto bo sa for dje tempu e kos a keda kishi kimi pasobra mi ta bisa e shon ku a yega Hulanda ei un aña pasá no ni maske kon grandi e ta Ainda nan ta kla pa dirigi un otro riba Hulanda. Pero ok, ta policy ku nan ta tin e tempu ei. Mi sa ke ta asina ainda. Despues LC sigui ku su desaroyonan, ta bini region. Mi ta tin e honor di por a bai Costa Rica un bia pa SSC bai graba un material pa nan na Costa Rica. Dus mi a hasi diferente entrevista ku esnan ku tabata promé ku bo i ku bo tambe relashoná ku SSC. Pero si nos por bisa un breakdown awor di ki bicho, kon ta na SSC? Bon, laat mi bisa hasi un korekshon. E ROC-nan ku ta e Regionale Opvangcommissinan ta konsistí di mentoren, ta konsistí di un presidente ku tin un mucha ku tin un studiante ku tin hopi aña, e tin un direktiva kòrtiku, anto banda di direktiva e tin asistentenan, anto e asistentenan ta e hobennan di promé aña. Ke men di e e opvangcommissie no ta studiante di prome aña ta dirigié. Pa bo dirigi un opvangcommissie bo mester un studiante ku tin minimal dos pa tres aña den e e e den siudat ei. Anto banda di dje bo tin depende kon grandi e siudat ta. Por ta na un na un luga bo tin un mentor, na Den Haag of Amsterdam bo tin dos tres mentor. Anto ta nan te hendenan ku ta dirigi e proseso. Bo ta mira un kara bo dilanti pero E bin for di ami ta na SC e TBV 2001 bin ariba, en todo caso esey ta e structura di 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 handle. Ke bin por ta e diputado splica manera mester ta pero e hoben di prome aña por ta esun cu ta carga maleta, por ta ora nan tin actividad e tonto cune pero esun cu ta dirigie e mester tin cierto aña di experiencia no na Hulanda pero na e a ciudad caminda ta pa tin un bista di dje. SC SSI si bo kue den añanan ochenta, nos ta papia di so toevallig dia 27 di december nos ta hasi 35 aña. Anto e programa aki ta kai net den kuadro, so tur 27 nos ta hasi algu den kuadro di SSI, dus e programa aki ta kai net den kuadro di e aktividat dje aña aki di dje luna aki di dia 27. SSI ochenta nos ta papia di 400 Aña ochenta no kòrda ta eiland ku land bo ta di kuater shen, sinku shen studiante ku ta drenta avion bin ariba. Despues den añanan nobenta bo ta haña e sifra kuminsá bira 300, 390. Den kuminsamentu di 2000 bo ta ta haña por ehèmpel 2900, dos 2000, sòri, 290. I awor aki bo ta papia entre 200 pa 150 studiante ku ta bai ku nos ora nos bai Hulanda. Dikon e kantidat a baha? El a baha pa dos motibu. E prome motibu ta ku kantidat di studiante ta bahando. Na Kòrsou nos a yega den un periodo di e planifikashon di famia i kela baha, baha, baha hopi. Aki sinku aña bo ta mira riba un jump atrobe. Pero banda di dje bo ta un grupo di studiante ku ta bai riba nan mes, nan ta yama nan free movers, paso SSC ta tin un regla ku si un un opleiding ta na Na Kòrsou? Sí, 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 mi ta skucha bo, sí. Sí, sí. Sí, si un opleiding ta wòrdu duná na Kòrsou, bo no tin mag di duna mucha studio finansiamentu di estudio pa bai Hulanda. Entonces sí, bo ta ei ku bo por akapará Tur bo studiantenan i tin ta bai free movers. Tin tambe instancianan cu ta provee, instancianan priva pa studiantenan bai. Dus, awor aki e promedio studiante di nos ta bai, a ta varia entre 150 pa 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 180. ku ta bai Hulanda, bo tin den region nos a bai di shen sesenta, shen ochenta, nos a bai te awor aki na trinta i piku studiante, anto na Kòrsou bo tin en ongeveer 280 i piku a 290 studiante ku ta keda Kòrsou. O esena ta di SSC o bo a menshoná esnan ku ta bai free mover i bo tambe e instanshanan privá ku tin ta bai. Nos tin un bista na Kòrsou den esakinan tambe kuantu studiante oye nos ta mandando Hulanda pa aña ainda pasobra tempu ku ta SSC so tabata hasié bo ta tin e sifra eksakto No, nunka nunka SSC ta hasié, bo ta tende? Semper SSC ta tin un grupo chikitu pasobra SSC su regla ta ku mi no por duna un studiante Financiamento di estudio di un opleiding ku ta tuma lugar na Kòrsou. Te men semper bo ta tin e free movers ai. Anto esei ta dolor di kabes ku nos tin ora aki, pasobra bo sa kuantu studiante ta bai di SSC. Bo no sa kuantu studiante di instancianan privá, pasobra nan bisa bo shete bo ta dies, nan bisa bo shete bo ta tres. Pero esun e úniko ku bo tin kòntròl di e ta nos di SSC. Anto ora bo bai chèk ku kranshi, si un studiante bisa E skryf uit e bisa e ta bai studia kranshi door di e asuntu di privacy wetgeving. No por bisa bo ku No ta por duna bo Angel a bai esei. studia anto dus e ora ei Un cosa parti. Bisa bai. No, el a keda pega ahí. Mi ta ei, mi ta ei. Ah, bo ta ei, bo ta ei. Ok, sí. Bo a keda Ah, pega mi na ta ei. kaminda bo ta bisa kranshi no por duna bo a base di privacy wetgeving. Kantu studiante ta bai pa bai studia. E por bisa bo Studia, nan sí. ta bai Hulanda. Pero bo, Sí, bo sa sí. kon, dus, dus esei ta un di e kosnan ku nos ta papiando, nos ta papia ku Minister Dijkgraaf, nos papia hoy ku Minister Bruins, pasobra bo, bo ke yega na un momento ku bo sa tende, mi tin, ban kue, 1000 studiante. Awor ki nan ta pone tur antiano. Mi mester sa kuantu ta di Sint Maarten, kuantu ta di Aruba, kuantu ta di Kòrsou. Anto djei di Kòrsou kuantu a bini ku strukturá, kuantu no a bini no strukturá. Ki bini strukturá ku instansha por responsabilisá p'e òf ta su mayornan ta responsabilisá p'e. Bo comprende? Anto esei ta poko kompliká. Sí, sí. Esnan ku ta bai di SSC, kiko tur ta lokual ku SSC ta prepará nan pa nan por yega Hulanda haña kla akinan? Bon, sa, m'a duna un ehèmpel siman pasá na SEA. SEA ta e Strategic Education Alliance ku ta ku ta e djesun hogeschoolnan di Hulanda a bin huntu. Anto nan ta trahando hopi hoki ku SSC i ministerio pa nos por lo menos strukturá E studiantenan mas mihó. Kiko un studiante ta hese ka nos? M'a bisa un hende, Mi por siña bo landa den gymzaal, anto bo ta kohe tur e stapnan. Mi ta guia bo den zwembad, bo ta sink. Ora mi siña bo landa den zwembad, bo ta bai kanti awa, e ola ta bruha bo. Ke men ki SSC ta hasi? Mi no ta pretendé ku mi ta prepará mi muchanan kla pa ora nan yega Hulanda. Mi ta duna e mucha sufisiente informashon. Anto e informashon ta start for di oktober, kaminda nos ta drenta skol, splika e hobennan kiko nan tin ki nan tin ki prepará nan mes, kiko nan ta a kumpli kuné. Despues di 30 di yanüari ta kuminsá un seri di informashon for di Kon bo salú mental ta? Kon bo ta, ken bo hasi bo eskoho? Droga, uso di alkohòl, trafikashon di hende, hóbennan di diferente sektor ta interkambiá ku nan riba, por ehèmpel, kon a prepará mes pa bai Hulanda, kon a prepará mes pa bai region, kon a hasi pa keda Kòrsou. Dus tin un pakete ku ta kuminsá fo'i promé di di januari ku ta kaba den dia 30 di yüni kaminda e hobennan ta un kantidat di informashon pa nan prepará nan mes. Nos tin un dies aña ku mi ta trahando ku Banko Sentral i Maduro Insurance Bank kaminda e hobennan ta bai na Banko Sentral nos ta splika nan kon bo ta hasi uso di sèn. Kiko sèn ke men? Kon por ehèmpel bo a kustumá ora bo bai Hulanda bo ta biba dushi pasobra ta vakansi. Akinan e sèn ku bo tin kon bo ta invertí den dje? Pió bo ta un propaganda di un telefòn. E telefòn aki ta barata, e ta alta modo. Bo ta firma un kontrat sin sa ku bo mara bo mes tin ora años na e kontrat. Dus nan ta haña nan ta haña tur esei. Na Hulanda for di awoki señor Julio Naar ta reuniendo regularmente ku e mentornan. Dikon? Den mei t'e lastu bishita ku bo ta hasi na e hóbennan ku pa wak kon den kua estado nan kas ku nan a hür ta. Ya kaba tur hóben hay un pakete pa kuminsá buska kas. Nos e dolor di kabes di mas grandi ku bo tin awor aki na Hulanda ta esun di huisvesting. Anto e ora ei e ROC nan ta wòrdu instalá, ke men di nos ta sali dia 27 di yüli. direkshon pa Hulanda. Dia 28 di yüli e hóbennan ta wòrdu rekohé dor di kada region, nan ta drenta den bus, anto e momento ei loke ta yama nan siman di introdukshon ta kuminsá. Nos tin un suèlto wak ku e asuntu di BSN, bo ta regl'é fe na Kòrsou. Ya kaba nos ta tin reunion ku representantenan di kas di Hulanda, dus esei ta kla. Anto ei e promé siman e hóben ta yesa unda ta Ikea, unda ta tweedehandswinkel, unda ta bo no bai, pasobra e banda tin kos robes, unda si bo bai bo tin tene kuenta ku nos. Dus pa un siman e studiantenan ta wòrdu enkobihá ku tur kos. Ya ni nan nan tin nan seguro, nan ta haña informashon dje region, nan ta habri nan kuenta di banko einan. Anto básikamente pa e un siman nan ta keda den un siman intensivo. Despues di e siguiente siman nan tin e mentor i e hobennan di ROC ku ta kanta ku nan pa na sèptèmber ora aña eskolar kuminsá nan ta kla prepará pa kuminsá. Esei ta básikamente loke nos studiantenan ta haña. Awor, kiko ta e kosnan ku bo ta bisa e studiantenan mas tin mester di mas atenshon di dje pa ora nan yega aki na Hulanda? Ki ta e konan ku bo ta bisa, oke, e puntonan aki kisas nos tin ku ban para mas ketu na nan? Bo sa, e problema ta kuminsá ku kon mi ta eduká mi yu. Wak, hopi di nos ta kòrda ku nos yu yu tin ki bai afó dia 30 di desèmber dje aña ke tin ki bai afó. Ke tin ki bai afó, Ke sí. ben, ki nos ta, ki nos ta hasi? Nos un ta prepará nos mes, nos yu mentalmente pa e mucha kuminsá bai. Anto einan bo ta mira ku mundu ta desigual pasobra dependé den ki stratus bo ta, Cuanto bo chens ta pa bo yu tin cierto exito? So hopi bia nos ta sali fe di e punto di bista cu exito ta bini di su mes. Si bo ta un maestro di scol, si bo ta un polis, si bo ta un mecanico y nunca bo no a comunica cu bo yu, no kere ta paso bo tin e profesion y bo yu ta e logra. Dus bo mester ta un hende cu ta comunica cu bo yu masha hopi. Anto loke nos falta na Corsou ta comunicacion cu nos yunan. Nos yunan, Di si. dos, E e nos no ta splika nos yunan e diferensha entre fantasia i realidat. Anto bo mester splika bo yu e diferensha. Bo sa ta tin un chiste ku Johnny a puntra su tata, Tata, meneer di, ki ta e diferensha entre fantasia i realidat? Anto e tata di meneer tende puntra Marelva, no, bo prima, si un hende ofresé un miyon, ke ta bisa, Ok, nos ta e keiru poko. Marelva di, Mi no ta pensa etòl. Bon. Despues di ku den puntra Rosa bo famia. Anyway, Rosa di, Ami ta bai. Pero e di, Tata, ki e diferensha? Di, E fantasia ta ku nos tin dos miyon den kas. E realidat tin ku nos tin dos hende poko bruha asi den kas. Anto, bo mester por siña bo yu ku tin un fantasia i tin un realidat. Awor, para Bo ke no di nan por. bicho? Bicho pa di nan, bo sa, bo sa e tópiko aki ta hopi interesante paso nan mi kue un ratu den e e hóbennan aki loke mi ta mirando ta tuma lugá, bo menshoná e palabra fantasia, por ehèmpel e efekto di músika riba nan. E hóbennan djawendia ta skucha poko muzik no, ku poko palabra aden, ku poko ekspreshon aden, ku nunka nan ke mende tur ta bira riku, tur no mester di otro, tur ta tur ta drai riba nan so, tur ke men e e e e influensha musikal ku nos hóbennan tin awendia ta kompletamente leu for di lanta bo kos di sinta ei bai studia, lanta bo kos di sinta bai traha, lanta kos di sinta bai buska kontakto sosial. Bo no ta haña e kos ei den musika, pero ta e koi e muchanan ta biba den awendia. No, no ta e muchanan. Nos ta risibi te produktornan ku ta produsí músika ei no ta laga un ku skibi. Pasobra mi por skucha loke no tin. Anto ki ta pasa? Pasobra nos no ke pa, nos ke pone dede riba e herida. E herida no, e ami ku bo a tende Sonora Matancera, nos a tende Oscar de Leon, nos a tende The Beatles. Paso ta tin un posibilidat. Awor aki e hende ku ta bisa bo, bo bo ta strong man, bo bo ta strong woman, ta esun ku tin sèn, ta esun ku ta produsi, pasobra ta ken ta tok'é, ta ken ta graba e e e kosnan ku bòshi palabra mal ei, ta e hendenan ku ta saka sèn fe dje. Ke be wak, nos ta hasi manera ku nos mucha muchanan a kambia. Mucha no, Javier a nase ke ta bai ku dos pia, dos man, dos wowo. Una niche. Mucha no nase, mucha no nase fresku. Bo sa ki hasi mucha fresku, e promé bia ku bo a kita un mangel fe dje, el a klapo, bo di e ta mes fresku ku tanchi. Pasobra ora bo klapa bèk nunka mas e ta klapo. Ke ben nos ta hasi manera ku ta nos muchanan a kambia ta hende grandi a eduká mucha ku e konsepto ku nan no sa. Pasobra bo ta kere ku tur mucha di sinku aña mester un psikoloog? Bo por laga nèt mucha di sinku aña mester wòrdu di drès. E mucha di sinku aña mester un psikoloog ta e mucha ku tin un, na na hulandes, un probleem, un stoornis. Un achterstand. No, pero un stoornis. Pasobra e stoornis di bo por bisa, ke ki nos a hasi? Nos a hasi manera ku ta mucha kambia? No. E hende grandi, manera ami ku bo ku Angel, ku mester eduká e yu, i ta nos a kambia. Anto awor nos a tende, no grit'é, pasobra e poco ta e trauma. Wak, bo mester bisa e angel, bo ta tende ki mama ta bisa bo, ba fe dje pali, pasobra si bo ka fe dje pali, bo pia ta kibra. Na, mi ta ba! Tei mi No, pero, wela bisa, pero te wak, di aki ba. nan, pero wak, e koki bicho, nos ta saka nos muchanan for di den un otro struktura di edukashon, hinka nan den Hulanda, kaminda ku e mucha no mag di laba tayo mas, e mucha no mag di pasa un basora den kas, e mucha ta sinta game henter dia, e mucha ta sali, e, ke men di, E kos ku por ehèmpel ami ántes ta ku mi yu mi yòmber grandi bis'é ban ban tover riba outo pone ba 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 saka tayer kambia zeta hasi kiko e mucha djawendia no ta haña kos mas for di kas bin kuné ke mi e ta Pero yega Hulanda no, pero, pero ta 18 aña yega na Hulanda kuné sí. No ke ben, sí e yega manera mucha sí, ke ben wak, ta un hòmber ku un muhé ban manda Hulanda sí. Ke ben wak, ki ki mi ta bisa bo? Si nos duna nos yunan hopi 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 kuminda, E koe ta kambia. Awor, e realidat ta ku ta esei nan ta tende. Anto awor nos mester wak kon bo ta hendele. Gobièrnunan di turno ki a aki fout nan hasi? Nan a kita tur loke ta begeleiding for di SSC. Kòrda bon, nos a tin timnan pa guia, gobièrnunan di turno sa tende ku esaki ta pasa, ko duna sèn kobra. Anto nos a lubidá, gobièrnu hulandes tambe a saka hopi sèn for di guia. Awor aki bo ta mira un otro kos. Awor aki bo ta mira ku hende ku mester realisá nan mes ku bo mester bin hinka tempu den guia. Anto primero ta Javier, un par di hende mira ta mira guia komo dollar teken. Ke men nan no ta mira guia pa yuda mucha pero nan ta mira guia pa de facto bo bisa gana sèn. Dus kende sea hasi aña pasá nos a kuminsá bishitá e siudatnan Of e munisipionan mas kap nos tin mas tantu antiano. Nos tabata na na Eindhoven, nos ta na Den Haag, nos ta nos ta na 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 Rotterdam. Dikon? Nos ta kere ku guia mester sali dje siudat. Anto no guia ku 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 mi ta pidi bo sèn. Mi ta bisa bo kon nos ta guia. Anto e proseso nos ta gana den dje paso e hoben bo por hasi hopi kos na Kòrsou ta ora e drenta e riba ta bo ta Awor Bo a menshoná e siudatnan ku tin hopi ku tin hopi yu Kòrsou slash Antiano, nos ta keda ku e nòmber di kinan komo Antiano, mi no ta mira nos kita el fásil mas por lo pronto, pero hustamente e siudatnan aki segun mi, anto mi no por bis'el ku sifras, pero ta e siudatnan ku tin mas palabra hulandes afleiding pa e mucha ku ta strob'é den su estudio. A kambio, si mi ku un ratu banda kaminda ami ta biba den Oosten kasi na rand yegando Duitsland ban prome ku bo yega Enschede, mi ta haña hopi tiki di nos muchanan ta biba na hopi nos nos kita palabra mucha bicho hopi tiki di nos studiantenan ta bini pasobra no ta muchanan ta mas anto kaminda ku te ku dos tres aña pasá ku mi tabata vòlg e skolnan pasobra mi yunan tabata bayendo skol e tempu ei ainda e yohamba ya di binti ku ta besi binti tres aña bicho ta bayendo skol ainda e tempu ei Mi tabata mira ku ROC van Twente tabata un dje mihó ROC na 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 Hulanda. Universiteit van Twente ta un dje mihó universiteitnan den diferente vak na Hulanda. Pero konta haña nos muchanan den e área aki, sin konta esunnan mas ariba ya direkshon di Groningen òf mas abou den direkshon di Limburg. Nos ta nos ta manera, mi no sa ku ta manda nos ta mand'el, pero nos ta konsentrá hopi den Randstad. El a kuminsá kita, bo tende? Nos stòp awor kita Utrecht, nos di dos ta Eindhoven. Sí. Bo por imaginá ku Rotterdam ku Amsterdam a Kuminsá kuminsá baha. baha. Dus, Sí, bon. di, sí, Sí, dikon? ya. Pasobra, wak, en bèrdat, e, mi primo ta na Rotterdam. Mi prim, mi, mi, mi primo ta na Amsterdam. Anto, tei tin ambiente. Pero, e, enton, no, no hay mal que por bien no venga. E problema di haña kas ta pone ku e hóben ta kambiando di, Sí. di instrukshon. Anto, awor aki ku e, e aliansa di sea. ku bo tin tur e djesun hogescholennan di Hulanda huntu, poko poko bo bo ta bai por ehèmpel un Fontys, bo ta bai por ehèmpel den direkshon di Twente, bo ta bai den Breda. Dikon? Pasobra e ora ei e hóben bo tin ki dirigí e hóben na kamindanan ku ta kuminí bo. Lamentabelmente por ehèmpel Den Haag Den Haag ta un dje lugarnan ku nos tin mas tantu kas na dje. Ke men, por ehèmpel, awor aki tur mucha ku ta bisa mi ta bai Rotterdam, mi ta bisa òf Amsterdam, mi ta tene wak si bo tin vooral hogescholen, si bo tin un hogeschool, si e vak ei ta wòrdu duná na Den Haag, bai e. Farfilo ta bo universiteitnan, lamentablemente bo no tin e na Den Haag. Dus, ki ta pasando awor aki? Nos ronde ku nos a tuma na òktober lo bira ronda di kòmbersá mas tantu, foral ku e hogeschoolnan i universidatnan, pa bo bira trekpleister sali pafó di e siudat grandinan. Awor, un hende ku konosé Hulanda bon, no? Manera mi ta bisa diferente hende tende, bo ta bai Twente, dia bo tin gana di hasi koi bruha, bo ta drenta bo trein djabièrnè mainta, bo ta hasi bo koi bruha na Rotterdam òf na Den Haag, òf na na Amsterdam bin bèk. Pasobra koi bruha no mucha, nos tur ta hasié. Dus, e ora bo ta kuminsá kambia bo sistema di aserká e hóbennan. Un kos ami nos di rekonosé si, ku e universidatnan nan no ta promové nan na Kòrsou si, no. Kòrsou. Bo ta un Awor hende di dikon? Twente ta Dikon? bin bisa Dikon no? tende Di ata mi universidat aki. Pero dikon no? Dikon no ta promové na Pasobra Kòrsou? a ena pa dos motibu. Un bias, Bo ke pa mi ku e labativa hinka den mi universidat? So nos tin e bias ku kaminda antiano yega tin problema. Dus e bias ei, paki mi ta bai promove bo bin ku mi tin doló di kabes? Ante di dos, si e merkado ta sufisiente ku loke mi tin awoki, paki mi tin ki hinsa mi merkado? Ke laga Awor, nos awor, mas bo sa, bo honesto. sa ki ta keda mi straño loke bo ta bisa aki? Ora mi kana den Enschede, por ehempel, pasobra mi yu tabata hunga beisbòl na Enschede, mi ta bai Enschede tur siman dos, tres bia, mi ta krusa patras di kaminda ta trein, yega Duitsland bai tank, hasi mi boodskapnan enanan. Mi ta mira masha hopi chines studiante, masha hopi hende di paisnan árabe studiante den área di Twente, den área di di oost di Hulanda. Anto, tòg tiki yu Kòrsou, mi tin ku bisa si, E yu Kòrsounan ku mi ta mira den e área di Twente, nan mi bisa mi vriendenkring anto, nos ta hopi hende eksitoso, trabou stabilisá, kas stabilisá, hopi tiki dolor di kabes ora mi kompará ku Randstad un tiki. Anto ei mi ta puntra mi mes, okey, kisas si trèk bo studiantenan bai otro kaminda ku nan, por ta ta Groningen, por ta ta Limburg, por ta e ta kuminina mas tambe. No, no, e ta bai masha fácil. Bon bis'é bon. Nos ta mors ku tur yu Kòrsou. Bo a te sinti dolor di kabes wak. No, no, no. E skol ku ta haña mucha asiátiko ku ta pone 10.000 eldo, a 10.000 euro komo bòrg ta bisa mi ta preferá e asiátiko e yu Kòrsou ku mas tende ku ta echa doi baina. Atrobe tin hopi bias, hopi hopi bias. Pa ke awor aki bo si si na na trabou mi ta ke ben na na mi opdracht di paga kousolidad so awe ta awe ta fin di luna mi mester paga studiante ta ke Si, sigur mi tin un faktura di mi tambe den awor ke No, mi di studiante. Si, Ah, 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 bin ah, bek, ah, ah, pa bo komende bon, hopi bia e e hendenan, e e skol ta tende Kòrsou problema. Ke men mi ta preferá di no bai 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 a Merka dia. Awor aki ku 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 sia nos ta bisa no tende ba wak kon bo ta promove. Dus mi ta verwagt verwagt den próksimo kuater añanan aki un kambio kaminda bo tin promove mas tantu bai e sektornan. Un kos si nos mester ta hand in eigen boezem, Javier, pasobra ora bosan ta kana ban di Enschede den enton bosan mira yi Kòrsou tin ora bosan mester hasi manera bosan ta komo papiamentu. No, mi ta mi ta bisa Bo be no si otro. pa yi No, Kòrsou no, bo ta mi mi sinta manera. mi ta bisa be otro. Ami no tabata ni bisa hendenan ku banda mi kas bo tabata por haña kas lia. Ta Angel sa. Angel ta un di nan ku ma bisa esei pen banda mi kas por haña kas. Pero masha poko yu Kòrsou mi ta bisa ku banda mi kas bo por haña kas e tempu aya lia. Awor ki no mas. Paso bo keda evita dolor di kabes tambe si bicho. Ya, anto pero bo ta comprende si den ki no sa ora Si, si no. si, e nan hande Dios ei wa. buto mane bo bisa. Juist. Anto ora ki no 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 e e banda no son tiki no son tiki hipócrita, pero laga esei para. Awor aki bo tin ki cambi'é. Ora bo cambi'é, bo mester cambi'é si sali for dje punto di bista ku por ehempel SSC Nunka no a ta tin bòshi di kasnan ei banda. Manera por ehèmpel, e kos ku nos ta tin na Enschede, nos a sali fe dje purá. Pasobra e kos ei parse un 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 ghetto. Dus awor aki mi ta buskando den den Enschede otro kaminda di keda pasobra e e e e edifisio ku ta pafó ta gusta masha leuker pa den den e e e ta tin un viserij di marka mayor. Anto e ora awor aki nos ta nèt den un periodo difísil dikon? Kas ta skars. 30 aña pasá nun mandatario di Kòrsou pensa di buska tres edifisio sentral Laga nan bira kasnan kaminda tantu yu Kòrsou, rubiano pero strañeronan por a keda den dje pasobra un ta un kas di Kòrsou kaminda ta yu Kòrsou so ta keda den e edifisio. Bo mester tin un tiki diversifikashon si no e ta bira komo un marchena òf un yantira. Entonces ei no tin mester. Dus awor aki nos ta trahando pa wak kon bo yega na akuerdonan ku sierto kompanianan pa den próksimo añanan aki en bèrdat tin edifisionan ku en bèrdat tantu yu Kòrsou tin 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 preferensha pero ku ta un e ta bira un kueba di yu Kòrsou. Pero bo tantu bes ta wak bo tantu bes ta wak por ejemplo nos ta menshoná Enschede pero bo ta bes ta wak Hengelo wak Almelo wak otro parti di e bandanan tambe? Tur tur pasobra Hulanda kontrali na por ejemplo Merka e nivel di e universidatnan no ta varia di nochi ku dia. Ke ben, e básikamente nan ta basta stabil. Sí, sí. Awor, mi ke bai tambe ku bo ora ei riba kiko ta e estudionan ku mas nos hóbennan di e tempu djawoki ta bes ta skohe, pasobra un par di tempu pasá nos tur keda bira MBA, nos, nos un par di tempu promé nos tur keda hasi sociaal maatschappelijk werker òf nos tur keda hasi pedagogische kiko, ke ben tin sierto estudionan ku tabata trend. Kon e ta awor aki? Pero, Bincho, promé, promé ku bo sigui, um, mi ta kòrda un tempu a bini un tipo di moratorio riba um, birament di dòkter tambe, studio pa dòkter, etcétera, etcétera. Um, esei tambe ta na vigor ainda òf awor si e skarsedat ta pone ku nan a kita ko'i? No, e, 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 wak, e TNT. Manera por ehempel aki, nos no tin docente eh, promé grado di historia. Dikon? Pasobra ta tin un tempu ku ta tin dje tantu dosente ku a par'é. Pasobra hopi hende ta lubidá ku hende por sali fe enseñansa, hende por baha òf hende por kansa. Dus, awor aki no tin e bende asina yama moratorio. Ferfelu ta ke hóben ta buska loke ta tendensia. Manera awor aki tur kos ta inteligensia artifisial. Sí. Awor, tin un diferensha den inteligensia artifisial si bo kaba SBO Bo kaba HBO òf bo kaba WO. Korekto. Paso e inteligensia artifisial di SBO básikamente tin un momento ke ta bira superfluho. Sí. Bo ta komprendé? Nos ta tin un tendensia ku hopi tin ke bira register accountant òf CPA. Awor aki si un mucha kaba VSB, SBO Ku nan loke nan ta yama handelskennis ta gewoon trae te traha den parkours. Ke men ki ta pasa awor si bo ke yega den top bo mester bai hopi haltu pa pa bo logr'é. E tendensha ke ta ke ta bai na na Kòrsou aki e sektor di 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 IT ta hopi grandi, e sektor di por ehèmpel lei tambe bo ta haña hopi hende den lei anto merkadeo ku management ta keda e sektornan ku ta mas buska. Bo tin parti biochemie, agrikultura, bo no tin at all. Hambo, At all, jammer, at all bo no tin jammer, jammer, agrikultura. jammer. No, e no ta jammer pasobra ta nos mes ta kosech'é. Si bo, si na Kòrsou mi no ta respetá ku mi ta agrikultor, Sí. Pa ki mi yu te bisa ke bira agrikultor? Bo sa, bo sa un tempu promé ku abo tabata na SSC mas si un un algun programa dirigí riba studia di region anto maña un hóben pa entrevistá mi tin e grabashon ei wardá ainda ku keda bai studia sound engineer anto pa kolmo e tempu nan a puntra ami konseho komo tra na trahando na televishon Ki mi ta pensa bo? Imposibel mi bisa bo no, pasobra mi ta mira serka nos televishon ku no ta tin kasi niun yu Kòrsou den mas kontrol trahando i trasnan. Pero mi ta hopi interesá pa sa e tipo di estudionan aki si nos muchanan ta buska nan pa nan bai hasi sea tin di ber ku ku zonido, ku televishon, no? No, pa Hulanda sigur ku no. Pa region, pero pa Hulanda sigur ku no. Dikon? Pasobra atrobe tin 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 funshon ku den un pais grandi bo ta sobreviví. Tin funshon ku den un pais grandi bo ta sobreviví. Por ehèmpel, un hende ku ta sound engineer na Kòrsou aki, na un televishon ta mínimo loon bo ta yama kuné. Na un televishon, por ehèmpel, ta pa ora ta pagá bo. Pasobra no no tin esei pa pagá bo. Anto ta kuantu evenemento tin ku por ehèmpel bo por bo por handle e e e asuntu ei. Dus ki ami ta konsehá un hende te si bo ke ta sound engineer bai un tiki mas den engineering. Bai un tiki mas den henter e infrastructura. Den dje bo ta bin ku un miner di sound. Dikon? Pasobra bo pais no no por akapará e e e tipo di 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 estudionan ei. Awor aki por ehèmpel inteligensia artifisial a yega dje pisai den agrikultura ku no tin mester spanta para mas. Karo bon te drone ei ta kore hasi esei. Anto mi tabata na na Colombia e tempo pa ICUC mi ta na Universidad Sasaye, anto mi a mira ku tur universidad ta join pa Edukashon di Pas. Ta grandi ta mi sorpresa ora mi a yega na e e loke ta yama e e kamponan grandi ei ku mi mira studiantenan di Wageningen. Ke Universidad di Wageningen a penetra su mes den Colombia, anto hopi chega ei ta ingenieronan basta pisa, pero na Kòrsou Nun hende ta duna niun agrikultor ni fiansa p'e paga awa. Ke men, ora ku bisa mi, e nos hóbennan mester bai den e sektor ei, e hóben, magina bo Javier, e e e yu muhé nèchi bisa, Papa, ata eentje aki. Si eentje ku ta traha, mi ta agrikultor. Mira ki bo kara ta bira zuur zuur. Anto, te koi ta den nos komunidat. Nos ta wak fishi, no, bo eentje bera, si ta otro. Pero nos ta bisa fishi, pero nos no ta respetá Sí, sí. Ok, Bo awor, sa, mi tin, Vito, mi ta daba un na, challenge. Mi ta na mi asegurá asunto, mi tin, na, na wala, promé, mi tin na mi 20 asunto, aña. sí, Abrí? ku abo lo hasi si bo ta sinta aki bandanan. Kiko ta e solushon? Bon, mi ta bin kuné. Mi tin 20 aña ta buskando un sponsor pa mi pone un kalender di fishi. 20 aña. Bo sa ken so a bisa mi ta cobra mi por nada? Awor aki ta fiscal general señor Guillermo Schoo. E mi bicho, mi ta fotógrafo profesional, mi ta saca e potretnan pa bo por nada. Ni un compania na Kòrsou un bisa mi tende mi ta bin ku kaleso si na skol bo ta mira e karpinté, e mèsla, ke kon su futuro ta, ante ora ei bo ta mira. Kere ki nos mester hasi? Nos mester kuminsá ku kampañanan, ku kampañanan básikamente ku ta bisa bo tende kon bo ke esaki tambe bo por logra. Nos mester kuminsá splika nos hóbennan ku na tur hende por bira direktor di un banko. Anto e kos ZZP'er ku bosan ta usa na Hulanda ei, nos mester splika bo ku ZZP'er no, si bo no tin disiplina, Si bo no tin abilidat, bo ta bira ZZZW'er. Ke men, ami ta kere nos mester bisa duna informashon, pero ora nos ta biba na Hulanda, ta wak aki, ami no biba na Hulanda nunka. Mi a bai Hulanda hopi, nunka mi pasa mas ku tres siman na Hulanda. Ke men, mi ta bai on thin ice. Ora mi bia bou fi Hulanda no, ku mi splika bo, ami ta na Holanda mi ta. Anto seka nos pa bo ta krea un erno kaminda mucha nos ta tende e homber ki ta un masha grandi of e muher ki ta un masha grandi kaminda ta nek don nos ta. Keme ami kier pa nos bira mas real. Ma bisa e minister di enseñansa aki nos ta bin konsentra SSC ora aki den e proseso di guia. Anto mi ke bai den guia kaminda por ehèmpel nos ta traha huntu ku SIGE awoki kon ta bai prepará dekanonan. Ke men awoki bo sa di primisia ta bai kuminsá un opleiding pa prepará dekanonan pa kon bo ta prepará ku loopbaanontwikkeling. SSC pa promé mei aki nos te abri promé den fin mei aki nos te abri den nos sentro un sentro kaminda un hopi por yega por nada Yena un lo ser un serie di pregunta via di un software p'e bis'é kita su afinidatnan. Te men nos ta kuminsá pa e hóben grátis. Bo ta traha afspraak, bo ta bia kinan, bo ta wak kita bo afinidatnan. Anto poko poko bo ta kuminsá pasobra bo eskoho ta masha importante. Nos Eh, ta pero bo ta, spuit bo ta, konstatá. Bo ta tene kuenta si ku bo ta mishi den ku poko hende su pan, e loopbaanadviseursnan ku ta kasa na Kòrsou e woki. Nan ta tende e kos aki, nan ta bisa, Epa, mester bai wak konta hasi pa e kos aki no tuma lugá pasobra bo ta stroba nan di gana nan pan. Mi proba, loopbaanadviseurs, hende mester tin semper paga pa bo sino. Awor, si ami duna e hóben ei un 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 edge, e loopbaanadviseur mester bai traha na skol komo dekano, te su trabou ta. Pa mi, pa mi awor no, Javier, mi tin 62 aña. 30 e pico aña pasá, 30 aña ki mi ta hasi 38, dia prome augustus mi ta hasi 38 aña ku mi bira meneer di skol. Mi ta kòrda ora nos a kaba nos ta un seis, shete gai ku a bisa tende, aki 30 aña no, e sistema aki lo ta e sistema di mas mihó ku tin. Nos no logr'é. Anto awor aki e pida ku mi tin aki, bo ke wak kon bo ta hasié mas pragmátiko. Ke mi no tin pleita ku no hende, mi no tin bira sesgo ke, pero un kos si, Kada mucha ku drenta se kaminda SSA e mester por tin un garantia en todo kaso ku ey tende, manda bo lo máksimo ku mi ta por. Ok. Awor, nos a menshoná awor e estudionan mas ku nos mas nos a skohe. Nos a papia over di edukashon di kas tambe ku ta hopi importante. Bo a menshoná bo komishon ku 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 minister tambe den e kaso aki bicho. Pa nos finalisá e kapítulo di SSC, si bo por a sera bo wowo wor aki anto bisa, Habié bek esaki mi ke introdusí pa kos kana mion den su totalidat pa ku e muchanan ku ta bai studia pa ku ku SSC. Kiko lo bo ta bo bo promé deseo? E guia pa nan por skohe nan profeshon manera mester ta. So, nos a ripará ku e skohementu ta difísil. Klaro bon, ta hopi yòn nos a kuminsá separá nos muchanan, e karanenan hopi yòn. Ke ben di wak Merka tin high school, anto den high school bo por dal bai. Akinan bo ta VSBO, PBL, PKL, TKL, ya bo mester separá. Bo komprende ke ben no, so e ta e sistema hulandes. Dus, pa mester tin un manera ku e hóben ora e bisa mi ke bira lokutor, El a haña informashon nesesario kiko men lokutor. E e ta e kos di mas importante. Ok, mi ke mi ke dal un side step una bes mi tin bo, bo sa ku mi ta mi tin mi ta konosí ku mi tin ku jus bo enseñansa den su totalidat na Kòrsou. Promé ku bo sigui no, bo mester ripará ku mi ta aanzienlijk ketu, pasobra Javier tin hamber di bo, laga bo, pasobra ami ku bo ta topa tòg. Bon. Hamber di pregunta, nan como te corbe? Hamber di así mi pregunta. Sí, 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 de tempo ya No, vos pones también piensa malo, te mira cómo está ahí. No, no, de de tempo ya woki, vos me vos me vos me está cauteloso como te explican, pues tin cierto cosas que bien normal. Sí. Hey, mucho awor Enseñansa, Mi ke mi ke wak bek un rato asina aki. Tempu ku ami tabata bai skol na Kòrsou, for di skol básiko, nos tur konosé Zonnig Nederlands, anto mi ta tin e suerte ku mi tanta tabata mi hof di skol, Carla de Lanoy, tabata mi hof di skol, ta un di e hof di skolnan mi ke mende ku tur hende sa kon streng e tabata. Pero ora ku a bai introdusí henter e e e e enseñansa nobo aki, el a bisa no, e koki no ta nada mas pa mi, mi ta sigui duna mi huiswerkbegeleiding, semper bai ku resultadonan excepcional, masha havo leerlingen mester tempo aya cu bisa ta esey tabata e cos cu nos ta wak, despues nos a bin siña tambe cu no, e guy di LTS ta hopi importante, pero den su totalidad e desaroyo di enseñansa sali di LTS bay PKL cu VSBO cu tur cu nan bo a menciona ey. Tin cambio cu nos tin cu bolbe haci den enseñansa awor aki? No, bo sa e fout cu nos ta haci, e cos mester ke ta yama VSBO. Loke bo ta cambia ta e contenido. Pasobra atrobe Merca no conoce high school fe cuminsamentu te awoki. E conte pasobra ora bo bay cole cabe no bo ta bro e contenido bo contenido mester bira tende. Mi tin muchanan cu ta teoreticamente nan tin hopi conocimento, mi tin muchanan cu practicamente nan tin hopi habilidad. Anto memey mi tin otro. Dus mi mester tin mi skol dje mucha ku praktikamente bo ta kòrda e P-stromen di antes despues kaba ku eerste klas ya e por hasi instalatie. Ke e mucha ei ku buki tene di nek e mucha ta su man ta su feeling ta su anto esei mi mester desaroyá. Anto mi tin mucha ku tende ta nan dos mannan ta dos man links ta nan desaroyo intelektual ta yuda nan. Te dos estremo mi tin. Anto memey mi tin e mucha averahe ku por kombiná. Ke men, mi sistema di enseñansa mester por kapta e tres muchanan. Bo sa kuantu hoogbegaafde studenten, no na Kòrsou so, na Hulanda ta bai end up den den skol speshal? Pasobra e enseñansa no ta duna un mucha ku tin inteligensha haltu tempu pa e desaroyá su mes. Dus e ora ei, den Kòrsou nos mester kuminsá bin ku e blòki, e mucha pragmátiko, E mucha ku ta mucha di práktika, laga mi dun'é mas kontenido, laga mi form'é. Pasobra ora e forma, ora mi form'é ke bira un karpinté, e sa ku e sèn ke gana e no ta bai na snèk. Tin un pida ta bai pa su penshun, un pida ta bai pa su seguro, su famia ta si sobra ta bai snèk. Anto e mucha intelektual hopi haltu ei, mi mester siñ'é ku tende un tabo ta sentro di universo. Bo sa wiskunde, scheikunde, natuurkunde, geschiedenis, pero bo mester tin desaroyo di hende. Sí, sí. Bo sa, bo sa, na mi, na mi konta bo ratu bicho, um, mi pidi hopi personal un ratu di pa ku enseñansa. Mi yòn mas grandi ku awor ta bes bin interesá no. Na Kòrsou, ora el a kaba skol básiko ta AGO el a bai, enton ma, ma eksperensiá djaserka kon ta stèmpel e muchanan di AGO. Ora el a yega Hulanda kinanan, anto e kos a kans'é hopi, el a kansa mi yu hopi. Kon ta stempel nan pasobra ku no nan por nan nan por siña nan por kiko lo yega Hulanda kinanan nos a yega Den Haag prome kos ke mi na e skol di kuné bo sa kaba ki bo ke hasi mi no ta manda bo tweede klas manera bo tabata mi ta manda bo derde pasobra tweede klas ainda bo tin ku bai skohe abo sa kaba ki bo ke ke mi e aña ke el a pèrdè ora el a tin ku bai divi divi na na eerste jaar di basis el a gan'el bèk el a haña un kandela enanan el a kuminsá piki al final e gai a kaba su mbo kòkopleiding. Anto o o e pres ta bini. El a kaba su mbo, el a haña su diploma di buncha bierne. Su siguiente siman djaduson e gai a kuminsá traha den bou. Bai traha ku su mannan den bou, awe amo ta un lift engineer den bou. Pero tabata un gai ku a bai AGO. Anto ora mi ora mi tene su salario sa word aki pa bintitres aña, e ta gana mas sèn ke dosente ku mester la mand'é AGO despues di skol básiko na Kòrsou. Anto oye nos tin un problema den nos balansa pa ku enseñansa no. Wak, Howard Gardner, no? Mi amigu sa duna nomber pa hende por buska aki rato. E ta un psicólogo americano. E ta bisa bo ku tin diferente tipo di inteligencia. Awor na Hulanda, tin ora Hulanda no ta usa e tipo di pensamentonan aki. Awor ki nan a bin ta aplik'é pasobra un mucha ku ta bai AGO por ta cognitivamente Su IQ no ta esun di mas altu ku tin, pero su konosementu pragmátiko, su abilidat i e e e e instinto ku e tin ta pone ku e por logra mes tantu ku e abogado. Un koso e ta tuma e abogado ta lesa binti buki pa bin ku un pleidoi, e ta wak e bisa e muraya no ta di haks. E ta wak sa bo di manera ku bo pa planta e mati. Pasobra e e tin un instinto, pasobra hende tin nan instinto natural. Awor na Kòrsou AGO ta malu. Nan un stempel. Te laatste tres añanan aki no ora mucha slag VSBO, bo ta mira e mayornan ta kore ku e e e e blaas VSBO. Antes no ta havo. Havo so. Sí. Sigur nos a havo ta tur kos. Anto ki ta pasa e ora ei? Nos juffrouw skol i meneer skolnan di antes tambe ta tin kulpabel paso nos ke p'e mucha bai kuantu mucha bai havo. Nos no ta wak Oye, kuantu bo di skol ta muchanan bon. di havo ei a kaba ku éksito nan skol. Bo comprende? Dus e sistema di enseñansa mi amigu e tin el a kambia hopi awor aki ta kambia awor aki bo mester handle un problema nos tin ta ku algun di nos dosentenan tambe ta den nan zona di konfortabel si no. Anto e riba bo te no kambia pa mi ta bon bon mi ta aki. Banda dje bo tin otro kos, e manera ku atrobe muchanan ta wòrdu eduká, e kos ei ta insólito ku bo no por pone un mucha na òrdu mas pasobra bo ta traumatis'é e ku tur e tipo kos. Ke men e komunidat ku nos tin awoki, pa nos eduká nos muchanan bèk, Tin momento ku nos mester bai un tiki n'e stapnan di antes. Anto, hopi hende no gusta ku ami ta papia ku bo tin bati mucha òf dal mucha, pero un mucha mester ripará si ku ta mucha e ta. Sí, pero bo sa ki mi Ami ta na sinti falta di dje, universidat mi sinti falta di dje, Alex. Bicho, mi sinti falta di dje, mi ta sinti falta di dosentenan, mi ta mira nan te hasta te ora nan ta reakshoná riba riba social media, pero dosente ku outoridat. Antes nan aya, ora ami tabata na skol, Mi a menshoná awe Carla, mi por menshoná juffrouw Zimmerman ku a bai ku penshun resientemente aki tabata mi juffrouw di vijfde klas, juffrouw Antoine tabata na skol, juffrouw van der Biest, tabata dosentenan ku ora nan kana yega ta un dosente a yega. Awor aki mi ta kòrda un par di aña pasá mi yu amo mas chikito a tabata mi ta eerste klas den groep drie, el a haña un dosente ku tabata parse un muhé mas grandi amo, ku mi el a kohe kere nos sa ku masha lihe mes. E falta e No, pero autoridad ei. laat ons laat ons honesto si, no? E juffrouw, e cabero, e cabé school di juffrouw de la, no, no de la, De la nooi, sí, de la nooi, sí. De la nooi di Sint Paulus, su e mama no ta bisa te mucha di ban di di nos cas ei. Para que nos ta honesto, dor di nos cu ta mayor, Nos mes ta kaba ku meneer di skol. Ronnie mi tata nunka en su bida e bisa mi ku meneer ta robes. Mi pió. Awor ki nos komo mayor ta bisa ke beba un jefrou p'e tin outoridat no, te mayor mester duna e outoridat. Anto ki nos ta hasi awor aki? Pasobra nos ta olbida ke mayor no te mucha dje komunidat aki si no. Ku ta tin Anto aya nos si. ta olbida ku tira ta ta yu ta bira ta yu. Si Ke si. beba ku un jefrou di skol por bisa mi ta jefrou skol, kaminda e ta tende hende ta bisa nos jefrou skolnan ta malu, e ta tende jefrou skolnan ta bisa nos ta mal pagá, e ta dus dikon e mucha ei lo bira jefrou skol? Anto si bira jefrou skol ki outoridat e ta sintié kuné? Wak, ami ta bolbe bisa otro, mi tin seis dos aña. Mi ta duna les den hendenan, fe mi mi cuarenta aña, mi ta duna les den hendenan mas grandi ku mi. Bo ta yama mi Meneer Justiana. Den pauze, na kantina, bo por yama mi manera bo ta bon. Ora bo drenta den klas, bo ta yama mi Meneer Justiana. Ami, alumno no ta mi amigu. Paso amigu no por eduká otro. Kebe alumno mester sa tin un diferensha. Awor aki, ayera bo a duna lès na jufrou skolnan, bo san ta yama mi Meneer Justiana. Ora bo sa yama mi Meneer Justiana, si bo no gusta, afó. Mi ta bisa bo sera bo telefòn. Mi ta sali bisa tende shon na ami te hòmber di mas importante den klas aki, ma hinka mi telefòn den mi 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 tas. Dus a pero awor aki nos tin miedu pa hende no haña nos popular pa nan skibi un reseña robes pa nos, anto nos ta laga kos bai muchu. Ke men mi ta bolbe bisa bo atrobe e kambio no ta difisil. Problema ta ami ku Javier mester wak E interes ku nos do tin awor aki, ki ta strob'é? Anto ki ora Javier mester pasa un fastball peña rating? Ami mester pas'é un fastball, anto ki ta e kohe ta pone mi amigu ku nos tur ke pa kos drecha, pero e no por drecha pasobra p'e drecha nos mester pone un interes komun. Bo a komprendé? Wak, ora mi tende entrevista ku, mi tende Tribuna Popular, Chan Pinche, mi ta bisa wak, nos tur tin e solushon. Ma bo ripará nunka nos tur ku ta papia di e solushon no ta bisa ban pone man huntu pa nos yega na e solushon? Wak bon. Anto e kos ei ta un kos típiko di un pais den desaroyo pasobra at the end of the day no Javier, everybody wants to be somebody. Te sinta nos dole cabes. Anto, anto pa colmo awendia cu social media tur hende ta carpinter, tur hende ta brandweer, tur hende sa kita trabou di docente, tur hende sa tur cos mijo. Anto siendo, ane, ma bo ta bisa traha hunto, laga mi con un ehempel pa nos hendenan cu nan ta wak nos tur dia, nan sa ami entrevista cu hunto cu e pagina di tur un poco nos a dicidi cu nos ta join Tur nos live nan ta bai huntu, nos nos ta nos ta kompartí un grupo di WhatsApp, awor ya kila bira sinku grupo di WhatsApp huntu plus un channel di riba 10.000 hende, nos ta hasié huntu pasobra nos ke krese huntu. Paso den un pais sigur e género di papiamentu ku nos ta cater ta asina chikitu, nan mi ku ehèmpel riba media, Bicho na Kòrsou ta un grupo di nan mi bisa 30 komersiante ta drai media na Kòrsou. Anto tòg na Kòrsou tin shen piko media na moda di papia. Pero si nos disidí ku nos ta bai traha huntu, kada hende ta gana mas plaka na moda di papia tambe. Pero e koko bo ta bisa, ey, nos tin un problema ku nos trahamentu huntu. No, no trata hun e ta ken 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 primi so mi ken primi si así no. Kal bon tin ora mata hende sin ku nan muri. Dus wak, pero pa mi mas importante ta edukashon. Paulo Freire ta bisa bo por usa edukashon pa liberá mente òf bo por usa edukashon pa tene hende Tende, manera sí, ta. sí, Anto, sí. serka nos, edukashon ta pa tene e klasenan manera nan ta. Un grupo chikitu ku tin tur kos, un grupo mediano ku ta lora e banda, anto e grupo grandi ku ta keda drai, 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 wak ku nan saka nan dia. Ta esei enseñansa ta na Kòrsou. Bicho, masha tempu mi a kuminsá atendé kosnan ku regla, anto mi ta mirando ku un ora ta yegando di nos programa, dus mi ke bai den rechte di finalisá. Normalmente mi ta juice pa bai un poquito mas largo, pero no, e kos ta simpel, djabièrnè wea fiesta mi ta bai yendo, ke mi ta bai pa kès. Pero No problema. mi ke finalisá, pero loke sí mi mi ke hasi tanto por ta mi ta laga bo feedback hunto ku Angel i Bounan, mi ke pa nos tin un serie di programa hunto cu SSC pa duna informacion, duna informacion, duna informacion, duna informacion, duna informacion na nos hobennan y tambe kisas um, yuda baha e tension SSC a, SSC no a, SSC, so al final no, nos por keda mustra dede otro aña cu Dios ke, um, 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 Angel su bisiña, su sobrina, su tanta, su yu tambe tin cu bay Hulanda of bay Merca cu SSC. Ta SSC nos tin, ta sirbi di nos. Anto mi ta kere ku nos tin ku Ami ban. bisa bo trobe nos ta nos ta abri semper komo SSC pa duna informashon, ma bisa bo den kuadro di 27 di 35 aña di SSC e programa ta kumpli ku e aktividat dje di di e luna aki. Nos lo sigui ke ben anytime ami ku bo Angel sinta nos ta bin ku serie di informashon na rondon dje sei. Anto por sierto bosan tin un di mi no sa ke ta traha ini nan e bosero di bosan ta na SSC ke ta bai? Bo sa E vrouw nomber di e hende ku ta abri? E Julieta. vrouw ku ta bosero. Ke mi atrobe? Um. Bon, so, awo, eigenlijk, despues ku ama drenta tamba bira bosero bek. Ke mi bota di señora Mendes. Sí, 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 sí. Sí, Sigur, e sigur mi ta un djendenan ku tabata mas fásil komo bosero pa haña na Kòrsou di un instansha di gobièrnu. Anytime bo ku un telefòn yam'é bo ta ñel e mesora um semper bai pa ku pa ku SSC. Pero awor si abo ta bosero ta mas fásil ainda. Abo ta un app i ta manda bo bisa Ma bo. de SSC, si de SSC, si de Sí. SSC, bo no por kere sey de SSC. Sí, Ke sí. men si mester informashon, bo esei si ta e e policy ku nos tin. No, great. E ora ei nos ta palabra esei, mi ta mi ta feedback ku Angel, boso ta kòmbersá abou na wak kon nos ta kon nos ta hasiel, modo ku nos ta ban sigui duna informashon yegando te ora ku e muchanan bini. Òkrios próksimamente, anto mi ta tribi bisa tambe ku sigui bai kue otro aña òktober òf e aña aki òktober ora ku tin prepará e grupo nobo paso ta papia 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 keda papia splika anto mi ta te asta bisa bo kòmbersando ku bo awe mi ta bina bo un kontakto ei ku por ta bo manda un poko mucha ku pant na Limburg aya tambe. Deal. Men keda pendiente. Bon bon. Anto Ey, para danki por bo ta huntu ku otro. nos awe. Angel a bai atendé un asuntu ei den purá, anto Sí, sí, sí. nos ta keda den kontakto ku otro. Ok, thanks. Bon, ok, sí. Chau. Chau. Na mi gradisí Bicho Stiana pa tabata huntu ku nos awe nochi, awe tardi na Kòrsou. Un programa ku nos a arma riba man. Mi ta kere bon informashon duna i nos ke bai sigui duna informashon na nos nos studiantenan, nos bekadonan ku ta bin Hulanda. E diferensha di bida na Kòrsou ku Hulanda ta hopi grandi. Enton mi ta kere ku nos mester para ketu na esaki mas tantu posibel pa asina nos sigui yuda. Ami ta bisa esaki shonnan, mi yunan tin primu na Kòrsou, mi tin Mi tin bisiñanan ku yuda na Kòrsou, anto dikon nos no por yuda duna informashon si nan ke bin Hulanda pa nan por hasi e kos korekto òf kana e proseso korekto biniendo Hulanda akinan. Ke mendi pa ora ke mi ta bai sign off, nos ta keda riba e topiko aki, anto keda pendiente pasobra mas aki rato mi ta pone tin ambiente aki riba na riba entrevista ku mi ta bai Hoofddorp pa ora aki. Nos tin un grupo basta grandi di amigu ku amiga, konosina ta bai banda di Hoofddorp i nos ta bai fiesta di Ted Platte exotic event aya na Hoofddorp ke men di nos ta bin bek a mas aki rato riba entrevista ku bo ta mira nos live ratu ratu anto bo no por sa nunca no por ta paso e foto no tin ki kla ainda men por ta nos por dal un entrevista tambe ora nos yega e bandanan esnan di number di Ted bis'e ku e avion ta bay lanta pa nos por yega Hoofddorp te despues shona danki chau.